Parabéns ba Tatoli, ne'ebé kompleta tinan 100 nia servisu. Hanesan ita hatene, Tatoli la'ós mídia privadu, la'ós independent journalism, ne'e ajénsia notísias Estadu nian, governu nian. Estadu, governu iha mós misaun, obrigasaun atu fahe informasaun, informasaun ne'ebé loloos, faktuál, kredivel, para informa ba públiku. I parabéns ba Tatoli, parabéns ba imi hotu-hotu ne'ebé servisu iha mídia ne'e, mídia ne'ebé ofisiál, para fahe informasaun loloos iha rai barak, ne'e, hanesan Portugal, por ezemplu, Lusa, ne'e mós ajénsia Estadu. Estadu mak finansia. Agence France-Presse iha Fransa nian mós. I balun funsiona hanesan institutu públiku ida. I maibé, hotu-hotu hanesan ne'e tenke informasaun ne'ebé loos, faktuál, labele falla ho detalles, falla ho naran ema nian, ka númerus, ka estatístika, buat hanesan ne'e. Ne'e duni, i ne'e ezije ema profisionalizmu, i lideransa di'ak, i formasaun di'ak ba sira ne'ebé servisu iha laran. Ne'e duni ha'u haree, tinan 100 nia laran ne'e, observa Tatoli nia servisu, ha'u hatete di'ak ho kualidade. Parabéns ba imi. Sempre, sempre formasaun, formasaun, formasaun di'ak liután i ekipamentu, kondisaun di'ak ba sira ne'ebé servisu ne'ebá, inkluindu salárius, inkluindu mobilidade, transporte, mákina, fotografia, vídeo, sound system, buat sira ne'e hotu, para bele kada vez kualidade di'ak liu i bele hetan respeitu nivel rejionál nu'udar fonte de informasaun.